Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, selamat hari Minggu madihita salutna. Andorang sota puka parminggota jumolo martangen nahoho maita di bagasan roata. Amin. Tapuji matuhata mari TND nomor 2 ayat sada 2 tolu. Mari tete guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia, natu mo palangit dot tanoon. Amin. Ale Jehovah, huhaholongi do hajongjongon ni bagasmu, dohotas songgopan ni hamulyaonmu. Haleluya.
martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Di papatar hodo dirim mari tete hatami. Nong dohot dohami di halomohon roham. Mari tesian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim turohanami. Asau tanda hami ho. Jala asahu tangihon hami suara ni anakmu. Jala asahu jalo hami tondi parbadia. Mari tete anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata, tuita di Minggu Sadarion, iman natar surat sian Roma bindu 14 ayat 10 sia, songonon mahatana. Dibaheni, tayahima natau pada mehon, jala pauli-ulihon hita sama hita, ima saatna, atong rap mangidogogo mahita tutuan debata, lau mangulahon na hombar tu patikna. Ale Tuhan debata, pargoku imahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Topoti madosata diadopani debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, parguguna sohatu dosan jala amanami. Ujo hami do guarmu nabadiai, ala natar gogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho mida hamion. Oh Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma, ala ni hami, namate jala naehe sia namate, nama naik tu Banua Gijang doho mangondihon hami asi roham dihami saya patok tong ma dihami roha hamuliateon tuho oton di parbadia pangapul di namarsak roha pamalu masalut na bernit binaini dosa nami Roma ho mangingani hami
asa marlas ni roha hami mangulaun lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asini roha, saya unang tulak kami, saya tangyon mahami, ho ale debata, ama, anak, doho tondi parbadia. Amin. Hata baga-baga taringo Tuha sesani dosata, alani pangalosiota do umbai natar tulang Kristus, jalabinai ni hajahatota do ibana mambugang, ape tu ibana pisak-pisang pariteani hasonangata, jalabinai ni bugangna malum tahilala, hasangapon madi debata na dikijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel tuhita di minggu sadarion tar surat sian Roma bindus 15 ayat pitu satro di ayat 10 tolu tajaha mamarsikat sorin di ayat parpudi rapita manjaha. Dibaini masih jakonan mahamu songon pajakon ni Kristus dita bain hasangapon ni debata. Ayo hudok naungga di pangolo diakan atar sunat do Kristus alani hasitongan di debata lau patohon baga-baga natu aka opu na jolo. Alai dipasangap akasipele beguido debata alani asini rohana songon naung tar surat alani ido pujioku ho di tonga-tonga ni akasipele begu jala endehoku maguarmu. Jala didok dina asing muse marolo-polo mahamu akasipele begu rapdohot bangsona. Jala dina asing muse puji hamu matuhani sude hamu akasipele begu jala pujioni salut aka bangso maibana. Jala didok si Jesaya do muse adong masogot urat ni si Isai jala hehe mana manggobongi aka parbegu tu ibana mama kirim aka bangso. Rapita manjaha alai gokma di basa-basaon debata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halal sniroha dohot dame di bagasan Porseon
asalam sumurung hamu mapakirimon pinagogoan miton di parbadia. Ima satna martua ma akan atumangyon hata niribata jala nope opsa. Amin. Jesus na pasada, olong birohatai, ay ibana do uluta, ita do ruastai, Tuhan Jesus do guruta, ita oleh Tuhan akan aporseai asa masiha olongan songona pinatimpi di bagasan hasitongan hidup bilang hidupi sai padomu akadongan natutu sinodambi. Tahati dakon maha porsiatai songonahin dan tindakon idongata sa porsion di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah idu ama parguguna soto dosan natu mo palangit dotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai iman atimuan nis Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang suhabuban. Ido tuhata natu maon na bernit di pamunan selatus na mate tarpajal do ibana di haupina silang. Natua tubano toru di tanon, na mulak mangolo di ari patoluhon, na manai kutu surgo, la hundul di samun di bata Jehovah, amanai pargona sohatu dosani, di sima ibana temusogot tu tanon, manguhumi halak na mangolo dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot diasa sani dosa, dohot diatai namandok, mulak mangulus sogot daging halak na mate, dohot dihangulan nas rosuda. Amin. Horas madihita salutna amanginang. Ujahama titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 25 Januari 2026. Padidio Nabadia Minggu 1 Februari 2026 ibadah pukul 10 patupon di Huriata do Padidio Nabadia tudak danak. Ruas ni Huriata nana yang mabuan iana kona manjalo Padidio Nabadia asa Roma mendaftar Uhud Marguru hari Jumat 30 Januari 2026 pukul 10.30 di gereja Jala Dibuan Masurat pengantar Sian Sintuawik. Kartu keluarga gereja dohot fotokopi akte kelahiran dak danak. Ibadah sekolah minggu. Ibadah sekolah minggu 25 Januari 2026 Nunga Mardalan Songon Nasomal. Sermon dohot pertanyaan keluarga Perhalado.
Selasa 27 Januari 2026 masuk pukul 10 dipatu pada sermon perhalado di gereja Jala Mangihutma Pertangyangan Keluarga Perhalado sekaligus penghiburan maringanan di ruang Timoteus. Sude perhalado asa madohoti sermon dohot pertanyangani. Rapot program dan anggaran tingkat perhalado. Rabu, Kamis 20 Januari 2026 masuk pukul 10 sia patu-paut nama rapot program dot anggaran tahun 2026 tingkat perhalado di ruang Timoteus. Sude perhalado ni huriata asa madohoti rapoti. Kebutuhan pemusik sekolah minggu pemain keyboard. Sekolah minggu HKBP Rawamangun manugihon ruas ni huriata asa pasidohot gabe pelayan pemusik di ibadah dohot kegiatan sekolah minggu. Dohot persyaratan boema di Jaha di Harotas Titing. Pendaftaran dohot informasi boema menghubungi Jessica Tambunan dan Nela Tarihoran. Maka tidakon haperseaon manang sidi khusus. Gereja membuka program maka tidakon haperseaon katekisasi sidi khusus dohot persyaratan boema di Jaha di Harotas Titing. Form pendaftaran boema di Jalo sian kantor sekretariat jala pendaftaran ditutup tanggal 10 Februari 2026. Ruas Nataba. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas Natamba ima keluarga Septri Andri Mangaratua Lumbangaul Megawati Putri Limaria Boru Aritonang Rap dohot 2 halak yanak konasida Rosian HKBP Resort Bogor Jalan Paledang alamat Jalan Kusen 5 nomor 14 RT 4 RW 2 Kayu Putih Jakarta Timur Wik Kampung Ambon. Titing naing merbagas Titing Parjolo naing majalo pasu-pasu perbagason ma Johannes Julius Bawole ruas ni HKBP Rawamangun Wik khusus anak ni amata Joshua Karunia Bawole tubuh ni Inata Betrik Lydia Francisca Alau dohot Orwana Reta Ruth Audrina Deborah Boru Huta Barat ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawasari Cempaka Putih Boru ni amata Maruli Huta Barat tubuh ni Inata Ruri Mutiara Boru Siregar pamasu-masuon hari Sabtu 7 Februari 2026 pukul 10 tolu WIB di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsari peon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Namoding sada. Nah di hari Minggu 10 Januari 2026 nunga jumolo moding salah ama Togu Siagian umur 62 tahun hina baluoni Inata Reli Boru Marpaung alamat Jalan Gunung Salak CA 3 Perum Jatinegara Baru Buaran Jakarta Timur Wik Penggilingan tu udean hari Rabu 21 Januari 2026 di Bona Pasogit Kota Cane. 2. Nah di hari Rabu 21 Januari 2026 nunga jumulo monding salah ina Jeli Norma Boru Hutagaul umur 60 tahun. Ina baluhon di amata Robinson Managam Tambunan Nahinan alamat Jalan Multikarya nomor 20 RT Walu RW Sia Utan Kayu Jakarta Timur Wik Utan Kayu Kayu Manis tu udean hari Jumat
23 Januari 2026 di TPU Sandego Hill, Karawang. Tolu. Nah di hari Sabtu 24 Januari 2026 nunga jumulo moding salah ama Joseph Tampu Bolon umur 52 tahun inabaluhon ni inata Citra Beruhuta Julu alamat Jalan Keramat Kosambi Sada nomor 12 RT 12 RW 17 Jakarta Timur Wik Cipinang. Opat. Nah di hari Sabtu 24 Januari 2026 nunga jumulo moding salah ama Hotman Osman Pangaribuan umur 81 tahun inabaluhon ni inata Kesiana Ojak Boru Tampu Bolon alamat Jalan Asem Gede Sada nomor Sada Utan Kayu Selatan Jakarta Timur Wik Utan Kayu Kayu Manis Tuhata mana mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga natina dikon. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di arotas titing naung pinaradeni huriata di pasu-pasu de batama aka barita mata dohot ulaon aka sipati pota bahen sangap di guarna songoni matiting di huriata minggu sadarion. Mauliate. Bibi
debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhata namarpungu di tongani bagas joro ni dewata songoni na mangihuton parmingwota melalui live streaming di dia pehita amang dohot inang barita nauli na sahatu hita di minggu ta sadarion imanan yenet sian buku Hagai biddu 2 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat sia songonomma didok disi takasma tapayut ihud padua puluh sada arihon di bulan sipahapitu Roma hatani Jahoba marhite sian panurirang si Hagai songonon uadokma tu Serubabel anak ni si Sealtiel pangarajai sian Juda dohot tu si tua ni malim Joshua anak ni si Josadak dohot tu pasi-pasi ni bangsoi songonon ise dopesian hamu na mangulu akan asanga marnida joroon di hamuliaon na parjoloi hape aha di idahamu disi anggonuaing dahira na swada do dietong rohamuna martibakon parjoloi ope ale Serubabel pirma todim ninna Jahoba pirma dohot todim ale si tuani malim Joshua anak ni si Josadak pirma dohot todim sadok bangso ni tanoi ninna Jahoba jaladat dati hamu mangula ai audo dongamuna ninna Jahoba Sebaot ima hata nahu padat toni tuhamu di haruruar muna sian Misir nang todiku marsihohot do jongjong di tonga-tonga muna unak kamu mabiar ai songonodo hata ni Jahoba Sebaot sautik nari nama ulahakku makuturi langit dohot tano dohot laut rodi darat huturokku dohot saluhut aka bangso parbegu jadi Roma hasudungan ni roha ni saluhut aka bangso parbegu jala gohakku joro ni hamuliaon ninna Jahoba Sebaot au do napuna perak jala au napuna sere ninna Jahoba Sebaot jadi gumodang maha mulia ni joro parpudion sian parjoloi ninna Jahoba Sebaot jala dihajongjonganon lehonokku do hadameon ninna Jahoba Sebaot ido sahat ni turpukta huriani Tuhata topik ni mingguta madok tuhita Jahoba mangalehon hadameon boha tutu amang dohot inang damedo rohamuna nuaing amin mauliate molodamedo rohatta nuaing
Sotungdo ganggu rohatta. Sotungdo ima manang namadati roham. Manang sotungdo marsigorgor roham di bagasan tikion. Manang nagabi adong namadok amang dohot inang buhado bahenon dameroha ay molosay martokardo amatta dohot inatta ditongan ni bagas tungbuama damero hatta buhado bahenon dameroha molo dangulo akayanakon manangihon akapodani natorasna. Buhado bahenon dameroha molo sa totong di bagasan parsahiton di bagasan akaparukilon. Mananggabi adong namadok amang dohot inang. Buhado bahenon dame roha. Ay nguluni bape susado. Hepeng suadong. Holam mamikiri alangon sugot pe gabi marsak roha. Dohot ragam aka alus na asing naboy mungkin tadok di bagasan rohatta. Alanido amang dohot inang saliling di portibion gudeng do naboy mabain moru las ni rohatta. Gudeng do naboy mabain hita dang dame rohatta. Apalagi mah terlumubi molo masa akanaso tahirim. Molo masa akanasuhar sian pikirat tahi. Jalabui gabe kecewa. Alanido amang dohot inang songonido nama satu bangsa Israel las dorohana sida mulak sian habuangan Babel sahatu Jerusalem jalaido na hinirim na isida ikon mulak na sida tu Jerusalem jala di paluas debatado na sida mulak tu Jerusalem. Alay marsak. Jala kecewa dorohana sida marnida namasa, marnida situasi di Jerusalem yang sudah mereka tinggalkan 70 tahun lamanya. Tungsungod dia mamang doinang. Tabayat ko majo 70 tahun tatadikon hutatta manang na jabuta na di hutaan na soadong be mangingani datarulang do dasiga do jabui sungoni manamas atu bangsa Israeli mereka harus memulai hidup mereka dari nol. Songon mengisi bensin SPBW dari nol ya Pak. Dimulai dari nol. HP tarulang. Susah nguluna sida. Alanido amang dohot inang. Mereka memulai dari nol
untuk membangun rumah mereka kembali dan memikirkan diri mereka sendiri. Sehingga terabaikan pembangunan bagas joro ni debata na adong di Yerusalem. Tertading doi alania anak kanin, mereka memikirkan diri mereka sendiri. Bahkan 120 tahun nasida mulak sian Babel bagas joro ni debata dang dipature nasida dope. Alanido amang dohot inang dipaingot debata mabangsoi marhite panurirang hagay asa marsitutu nasida pajongjong bagas joro ni debata. Ido turpuk tao namang dohot inang dipaingot debata bangso Israel marhite pangarajai sian Juda ima Zerubabel. Dia adalah seorang bupati di Yehuda di Hatiai. Jala si tua ni malim ima didok naking di si Joshua anak ni si Josadak. Jala diulan nasida do nian pajongjong bagas joroi. Alai didok naking marhite hatani debata dang dus be haulion dang dus be hatongamon ni bagas joroi songon na parjulo na dibangun ni si Salomoi. Ido nakin didok dia tulu yamang doina ise do pesian hamu na mangulu akan asang mernida joroon di hamuliaon na parjului hapea hadida hamu di si anggon waing dahira naswada do dietong rohamuna martibakon parjului dibangun nasida do aledang dosbe alania ha amang do inang alani keterbatasan di nasida alania ha amang do inang alani dang dus rohana sida dia kaparadongan pe akan namora pe mereka hanya memikirkan membangun rumah mereka. Alai dang peduli tuha jongjongan ni bagas joro ni debata. Jalaon mana masa di hati hai amang dohot inang. Jalaido na pinaingot ni debata tunasida. Gabihira adong mapadelean di nasida ala dang sadia haulion ni bagas joroi martibakon na parjului. Di bagasan situasi ima di pasahat debata marhite panurirang hagay didok naking asapir mato di nasida unang madele unang putus asa ay debatado na marhuaso jala debatado na marhaguguon. Ido dido diet opat naking ope ale Zerubabel pirmatodim ale si tua ni malim pirmatodim sadok bangso ni tanoon jala dati hamu mangula ayaw do dongan muna ninna Jahuba Sebaut. Pirmatod di munang madele, unang putus asa. Jala di do diet walui ingot tamu, audo di ayat onom dok pitui di do si aide batado namar huaso jala de batado namar haguguon. Aide audo haguguon. Tunghu turok kuma saluhut akabangso parbegu jadi roha sudungan ni rohana ulahok kuma makuturi langit dohot tano dohot laut rodi darat ay dia udah huaso dia udah haguguon dia udah hamoraon
didok diet walui au do napuna perak jala au do napuna sere. Una kamu mabiar. Nunuti hamu mangula, nunuti hamu pajongjong bagas joroi, dia udo hamu raun. Tuk do debata. Patuluson pembangunan bagas joro marhite hamu raun nai. Songoni do tehe molo pajongjong bagas joro amang do inang hamuna julu ate. Ya, dang halani siadongan alai sadaro hakan ido marsihuti adong manamakuti batuon ate adong damakat dusei minon na julu tiki sosongono do pe gereja taon gereja naparjulu do pe lau membangun kan sadado kan dang semata-mata ala ni gugutai kan alai hamoraon ni Tuhan ido haguguun na de huaso na de palwason jongjong huria hagabe pirau mangun saat Rodi sadarion. Asa didok do muse di sinaki ngamando inang luar biasa jala dipake di batado Raja Persia patuluson pembangunan bagas joroi sahat tunasidung. Idu bana didok dia putih naking huturok kudo salud aka bangso parbegu. Bangsa Persia, Raja Persia yang tidak mengenal Allah Israel, alai dipakai de batado, lahu mangurupi pasidukon bagas joroni de bata. Luwisian na pinikiran na siday. Alanido amang dohot inang, marhite turpukon di paingot do tuhita na parjolo, naing totong hita marpos ni roha tu debata jala makirim tu debata. Tutu amang do inang jujuk do rahita kecewa di ngulu taon ate. Saya nunga tae tong do hita burju na marhuria ya te. Burju martangiang daido. Juju burju margereja. Burju manangihon hata ni debata. Alai taduk matutuhani, taduk tutuhani. Puasa Tuhan dangalu sammu tangyaku. Jujur do risi amang do inang dinatadok kita burju naking marhuria burju martangiang alai dang dapot hita dope nani hirim ni rohatta. Boydo mungkin roh kekecewaan. Manang na burju rohatta mangurupi dongan. Dicoba hupake jo palonggar joau ijo hupake hepeng minin na kan. Taleo dotong dipake hepeng tai. Tapi di zaman sunaryo namang do inang. Bayi bado napuna singir ido teh napuna hepeng. Dung tajalo merjaji do anoda sebulan paula kok kudo ido kan lewat sebulan atong ipai ngok makan ai do da jaji do te asing do mamijam asing do mangido apalagi dijajihon wado inang perjajiat tai alaya hamadidok dua palai do peni pijam tuh ho sesedia tuh halakan hupijam nasodang songoni ninna. Gabi hita di songgak, gabi hita do may litodi ate, gabi hita na mabiar, bahkan hira na mengemisi ta. Ya, burjuro hatta mangurubi alay balos na. Ya, boy do gabi kecewa, bahkan gabi trauma moloro mangido muse dang pola pijamu mo nyom mana. Satu lak ni gogok mahule dang pola bayarmu daripada lu jauh gabi ninna makan manangna amang doho inang lu jahita mangyahi ima pangubation alani parsahiton alai dang jupang dope boy do mungkin kecewa hita mang do inang
Manangna boy do amang do inang, kita selalu memberikan yang terbaik di akaulauta, baik di kantor mungkin. Alai, ay wasa hulos sungono prestasi kuat Daki anak ko kau. Apalah sa tingkap penyansia senario down. Padahal kita berusaha memberikan yang terbaik, bekerja dengan baik. Apalagi di zaman senario nate amang do inang, mulu zaman nyaka na tua-tua nami di sonak kelensia rana jolo, diperhitungkan do pihita halak bata kate. Sonari, mungkin kita sudah di nomor 2 kan. Ya, mungkin kita kecewa terhadap apa yang kita lakukan, kerja keras kita, usaha kita, membesarkan nama perusahaan mungkin. Manangna amang do inang lu jahita mula-ulaun, alai setong dope di bagasan hapuguson. Dia doda nama nguluon, lu jay ba mula-ulaun, alai cocong ono dongoluni banin nakan. Dangadong perubahan ninna. Alanido amang dohot inang dia kana masai totu songon jolma boy do nakin gabe kecewa jaladina deba gabe olos sumurut mangulahon na denggan putus asa tubuh padelean. Ala taingot mah dang sudi akan atahirimi, dang sudi akan atasakapi, dang sudi nataulahoni boy sikop tajalo di parnguluat tahun. Ido neng dohonon na amang doho inang ay molo sikop do sudi tajalo niang dorate nguluot tayetong dang tahilala pangurupion ni Tuhan yate iban nasipata marsahi dohita kan ba Tuhan hatci nai hape nahita te sipata susah ngulutta songono do hape na susah Tuhan urupiyaw ya asa disido hita marhite mol masa pe akan namasai dang na di pasopu de bata hita disi ido didok naking di bagasan turpuktai unako mabiar alanya amang do inang disi adong jaminan padonganion ni debata diaka namasai tuaka na mangadupi hamauloni. Jalaboy do amang do inang akan namasai dalan ni debata mamakulingi hita asa totong hita marsigatung tu ibana unang tapangasahon gugutta alay tapangasahon ma debata sudi akan namasai talapati mayamang do inang mamakulingi dalan ni debata mamakulingi hita asa totong hita marsihohot jala makirim tu ibana. Napaduahon ahadon ang dohonon na tukdo de bata manarihon ngolutta ay namora do tuhatta. Berangkat dari kekecewa tay danaking ditogihod do hita amang do inang sian kekecewa tay asa bangkit hita. Molo didok naking tukdo de bata manarihon ngolutta dang namarlapatan gabi pasipitate ay urupan ni Tuhan ido hitain na gabi sumulaulaun songon nakadadana na ujian ya Tuhan akan menolong kuin na hape dang belajar Muhammad Tuhan menolong ibana ya sarupa songon na dihitaan pasu-pasu Tuhan na niula ni tangan namin na hape akka ama hudul di lapo do masih pasu-pasun na kanido siyan na taulay do de bata mamasu-masu ngulutta alanido amang dohot inang dipangido do tuhita di son marsitutu mahita mangula ulauta unang sumurut alay semangat mah bangkit mah siyan kekecewaan ni naking ay tukdo de bata imanaking
paubahon arsak ni roha gabe las ni roha. Ada pemulihan. Ya pemulihan molotai dari ayat siai amang doina. Jadi gumudang maha muliaw ni joro parpudion sian parjului ninda Jehovah sebaot jala di hajong-jongan non lehonok kudo hadamion ninda Jehovah sebaot dang umuli na binangun ni si Salomoy. Mulutai dari judul ni Bibel tai di badisi baga-baga taringot tu hasusurung ni joro paduahoni. Buasa didok hasusurung na. Allah mertudu-tudu doi bagas joroi bukan secara fisik. Allah mertudu-tudu tu Mesias Yesus Kristus hajong-jongan dasar ni gerejai akka naporsiai. Asa ido naing dohonon na dison ima taingot mah di bagasan Tuhan Yesus nunga di paubanguluta. Ngolu ni akka naporsiai mangulu colmai di bagasan kekecewaan ala ni dosa. Ayo panah hamatian do. Kan itu hasusaan do upani dosai. Hamaguad do jabar niaka pardosai alai dipaubah debata di bagasan Yesus Kristus dang behamatean. Ngolu niaka napersiai alai hangoluan saliling ni leleng na gabe jupang malas ni roha dohot hadameon. Molo Yesus dongan mi las roham. Molo Yesus maringanan di bagasan roham, jupang ma dame di bagasan ngulum. Molo Yesus mian di tonga-tonga ni keluargam, jupang ma dame di tonga-tonga ni keluargai. Alanido paloas ma Yesus sinaking mangalehon hadameon di bagasan nguluta. Amin martangi yang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang moliate ma di pasahat rohanami Tuhan di paluaso hami marlas ni roha di bagasan tikion ima di parsoran nami di parpunguan nami di tongan di bagas jorom marningot hami Tuhan haulion di bagas jorom dada secara fisik alai haulion ni ngulu ni akan aporsiai. Tang petutu Tuhan cucut hami kecewa. Dia akan hula hami, dia akan hirim hami. Alai marhite hatam di paingot hodo hami. Asa unang putus asa hami. Unang sumurut hami mangulahon akan adenggan. Unang sumurut hami Tuhan. Lahu patupahon lomoni roham di bagasan ngulu nami. Dangadong nasator patupaho. Hodo na mangurupi hami. Hodo madongani hami, jala hodo pasikopon, sudia kanarikot di bagasan ngulu nami, lobi sian nahupikiri hami, tarpatu pahodo Tuhan, ala di hodo hagugon dohod huasoi, ala ni Tuhan paloas ma, hatam totong mian di bagasan ngulu nami, marhite-hite na ulahok kami di bagasan ngulu siganupari, asupasu masudia karuas ni huriam, dia kaparukilon na, dia kapakirimon na sida. Samargogo na sida Tuhan, lahu manguduti pardalanan ningulu na sida, maka monakon saluhud akka paraloan na sida. Los di bagasan tikion Tuhan, tuho pasat hami, sudia karuas ni huriam, na di bagasan habot ni roha, ima di na mga dupi hamatean, homatutu Tuhan na mga lihon gugu, pangapulion, tusudi keluarga, na tinadikon ni amadhot inanami, nang nialap mo na sida tuarim na sorasuday. Songoni Tuhan dia karuas ni huriam, natongon di bagasan parsahiton, di pengobatan, di penyembuhan, di pemulihan, tuho pasat hami, Francisca Togatorop, Situati Rama boru pangaribuan, Rusti boru siagian, Sutumeyang, Jadi Nabasa Turnip, Juliana Silalahi, Tambo Sutapea, Nyonya Sianturi boru Sihotang, Hotman Pangaribuan, Nyonya Tambunan boru Pasaribu, Dapit Nadabdab, Rimba Sinaga,
Parulian Rumah Horbo, Diego Zofian Huta Huruf, Nyonya Sinaga Duma Boru Huta Galung, Nyonya Situa HR Simangunsong Boru Siahaan, Nyonya Hutapea Boru Sinurat, Situa BP Siregar, Nyonya Sinaga Boru Simbolon, Romintang Boru Huta Soit, Matthew Manurung, Kelas Maria Boru Pancaitan, Nyonya Tobing Boru Manik, Arlen Gilbert Sinaga, Yolanda Sinaga, Situa Evangelis Nyonya T Pasaribu Boru Sianipar, TP Simajuntak, Rosel Simatupang, Nyonya Siregar Boru Papahan, Hasudungan Hutahayan, KM Sihombing, Nyonya Silalahi Boru Samosir, Nyonya Sarli Boru Samosir, Pantun Huta Barat, Robin Naik Pasaribu, Balucong Pangaribuan, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Nyonya JM Siahaan M Boru Pardede, Situa SP Huta Soit, Doho Sudeyak Karuas ni Huriam, Naso Boy Hugari Hami Sada-sada, Omana Mangalehon di Nasida Pakirimon, Totong Nasida Marpos ni Roha Tuho Tuhan, di bagasan proses pengobatan pemulihani, asa di bagasan las ni Roha Nasida, marhite-hite pendampingan ni akka keluarga na makahulongi Nasida, atong tuho mahupasat hami sudia karuas ni Huriam, na met-met na magodang na matua, doho sudi akka ulaw nami di bagasan sa minggon, totong dongani hami, asaboy hami mangulahon hobar tulomon ni Hurham. Tarpuji magwarmu alaniasi doho denggan ni basam, mga sahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata marhite na maredes yan bukede o paratus onop lalu ayat sada dohot ayat na mangihut, laos tapasahat mapilian paduahon.
tatangnyakon ma piliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na moliutus. Kupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo mega be uap na khusus di jolom, pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhasea kami pilihanon, pati buluh na raconmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehoni, rodi pamataku, dosa dohot gogoki, rodi saluhut hartaku, upasa hati Tuhan, kasut satu Alea manami na di Banua Gijang, say penorbadia magwarmu, sero maharajaonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasaur honma damena tutodim. Aja ya. 1 2 3 1 2 3. Jalani damai
Yesus